Raithuboga kadampao Tingwang tudi thonkiu-e, haichiujiu thainai aniuniu Jesu Khrista gu haichiujiu singchai lamga haichiujiu aniuniu haichiujiu king machamne. Haichiujiu aniuniu Corinth maidungtu raokhaibo Paul gu ladbam tu aniuniu haichiujiu phui-e sai haichiujiu raokhai bamme. Karaibo Corinth padum 1 gu chalariang 18. Delosai singchai chamse nchum miramai khugara kapangbo chamme, chiudi sise ranlumai aliu khugara Tingwang gu pumtan-e chiujiu Paul niu Corinth maidungtu dinkhai kamibo ladbamse thainai alengdi, aliu lengdi pageng kabambo pumtan kabambo chamme chiubo si i naliu khuga chiujiu dinkhai lan ni-e. Haichiujiu Paul niu Corinth maidung khu dinkhai mibo thainai Jesu Khrista gu singchai gu rahase, singchai ga saikhai kamibo rahase, ranlumai daolu makmai Jesu Khrista lamga si kamak maidung niura kapangbo chambo-e, pageng kahabo chambo-e. Palamra sibo wan gase cross ga maseng sabo chiubora tasiang phungbo, maksai aga thiu kalik thiubo kasabo ngamkam jengsu maseng satbo-e sibo wan gara. Chiujiu mainiu sibo Jesu Khrista niu saikhai mibo watu simak maidung sira cross ga saibo chiubo sira, o, hainapiu siniu kalik thiubo jiu, hainapiu siniu aga thiubo jiu, hainapiu siniu kasabo ngamkam jengsu thainai patu jum seng sat bambo-e chiubo si mai Jesu Khrista lamga si kamak maidung su lukhai-e. Chiudi thainai aniura sibo Jesu Khrista saikhai kamibo pahot tu kasi maidung niura aniu leng jengsu pumtan kabam chamme chiubo si Paul niu Corinth maidung dinkhaijiu bamme. Sikumjiu thainai aniu haisidi Jesu Khrista gu cross cham haisira aniu leng pumtan kabambo chambo-e. Chiudi aniuniu thainai cross gu pahot tu si masuk luma, si masuk luma lo chiubo si aniu thainai maningtao dana lengdi pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Haichiujiu raithuboga Jesu Khrista gu cross haise aniu leng jengsu dekamjiu pumtan lo chiubo sai raithuboga aniuniu kambo aniu mipum gu kasabo, aniu mipum gu masen masiabo jeng leng jengsu Jesu Khrista niu Calvary cross ga thainai aniu leng jengsu saikhai mibo-e. Haichiujiu Jesu Khrista gu raha tu aniuniu phuibo tingga Jesu Khrista tu dap ale khaibo, papum gen ga dap khaibo scourge chiu dinne. Thainai scourge chiubo aniuniu phuibo tingga situ mainiu study kathiu maidung ga kasi kadim dungniu sibo study di scourge chiubo haise haichiujiu Jesu Khrista tu dap lebo sibo chariang haise haichiujiu chami giniu kam kalubo pariang sum thiu-e, papi gadi haichiujiu pahiu bamme chiu-e. Sibo riang haise tatuniu maksai tamtambo haichiujiu thiu raleng tathu kumbo khaisan lujiu chamai pum ga daptao gap chiubo tingga haise chamai gu idea haise very very chiu dinne. Sai Jesu Khrista niu magenthiu khai kamibo si malan thiu mak magenthiu khai mi chiubo si iniu niu khuga dinkhai lan ni-e. Aniuniu daorabo-e sibo se, iniu daowibo-e, nangniu daowibo-e chiudi Jesu Khrista niu sibo gu chariu se aleng jengsu, naleng jengsu paniu iniu phungwibo, nangniu phungwibo, aliuniu phungwibo chariu se paniu phungkhai kamibo-e chiubo si iniu raiboga dinkhai ni. Haibo raha se raiboga haichiujiu tathoi lui ga aniuniu phuibo tingga karai sudi dinkhai kamibo lad bamme haise. Chiujiu tathoi lui haichiujiu 129, 129, Psalm number 129 gu chalariang 3 ga chiu raokhai bamme. Paliuniu angum ga bi masuk khaijiu kam mathiu sui khai-e, pajam si phumibo lujam kum mide. Apum gen ga si paliuniu dam mathiu sui khai-e chiujiu apum ga si phumibo chalu nani aniu phubo tingga, chalu khoibo tingga, aniu pum, haichiujiu aniuniu phuibo tingga chalu ga si haichiujiu pakang pakang kathiubo hina kampang kamjiu sise pangproi roi mibo aniu si. Sikumna apum se chalu ga khoibo kum mide, phu kamibo lu kum mide chiu-e. Haichiujiu Jesu Khrista niu malan thiu makbo pum ga se, nang iniu apum gu masen masiabo jengsu nang i aliu daowibo chiudi Jesu Khrista niu aliu sung thiujiu paniu Calvary cross ga saikhai kamibo-e. Siniu Jesu Khrista niu thainai di akaphimdung, aji sina maidung thainai paniu nangtu tu kujiu bamme. Sibo chami pum gu masen masia ga lunglan talo, khatdi akhu ga wanglo chiujiu Jesu Khrista niu nangtu tu kujiu bamme chiubo si i chiujiu dinkhai ni-e. Paniaboga Jesu Khrista tu Calvary cross ga paben ga natri genkhai mi-e. Paben ga natri genkhai mi-e. Nang iniu kakambo ngamkam, haiben niu ga thiukhai kamibo, haiben niu kam marabo ngamkam kamkhai mibo, haiben niu maitu thin marabo thinkhai kamibo, kam marabo ngamkam kamkhai mibo, haiben si nang i sibo sajai si nang i daowibo-e. Naben aben ga sibo natri se genwibo-e. Chiudi Jesu Khrista niu aliu sung thiujiu paniu hai paben ga wadaodi nuan tien kamakbo ben ga si Jesu Khrista niu aleng suang thiujiu, naleng suang thiujiu, aniu leng suang thiujiu paniu Calvary cross ga paben ga natri genkhai mi-e chiubo si aniu dinkhai lan ni-e. Haichiujiu aniu tu thainai di Jesu Khrista niu kujiu bamme, naben siniu kasa ngamkam bamsai mari milo, Calvary cross tu phuilo, naleng jengsu, aleng jengsu Jesu Khrista niu saikhai mibo-e. Siniu Jesu Khrista niu thainai nangtu tu kajume. Sibo ben, kasabo ngam si kamlam makjiu, sibo cross tu silujiu, naniu kasabo npui gasu marilujiu, kamajin pui tadlo chiujiu, Jesu Khrista niu nangtu atu thainai di kujiu bamme, sibo cross tu phui masuklo chiujiu kujiu bamme chiubo dinkhai ni-e. Haichiujiu aniuniu phuibo tingga, Jesu Khrista gu pangen ga natri genkhai mi-e. Jesu Khrista ngen ga natri genkhai kamibo se, nang iniu kambo ngamkamdung, tadmak rabo npui ga tadbo, tadmak rabo khaiga aniu tadkhaibo, tadmak rabo bamga aniu tadkhai kamibo se, nang i aniu phiga natri se genbuibo-e. Chiudi nang iniu daorabo sung, aliuniu daorabo sung, Jesu Khrista siniu sibo paphiga, paphi wadaodi kasabo, puikem ga kem kamakbo Tingwang Nahpiu Jesu Khrista phiga se thainai natri genkhai mine. Siniu nang iniu daowibo se, nang iniu kambo kasabo ngamkam se, Jesu Khrista niu sibo malin thiujiu paniu niu sung thiujiu chariubo se henkhai mine. Sibo jengsu Jesu Khrista niu thainai di nangtu atu kujiu bamme, sibo npui ga talan talo. Anahpui nahpiu yo, sibo tadmak rabo npui ga talan talo, sibo kem mak rabo pui ga talan talo. Calvary cross tu phuilo, iniu naniu leng jengsu saikhai mine, iniu naniu leng jengsu, nangniu tingkhai kamibo, naphi pen, nang phiniu kamkhai kamibo nuan jengsu, iniu aphiga natri genkhai mibo-e, nang aphiga natri se genkhai mibo-e chiujiu, Jesu niu thainai di nangtu atu Jesu Khrista niu kujiu bamme. Haichiujiu aniu nuan ten mak Jesu Khrista ga wanglo chiujiu Tingwang niu atu nangtu atu kujiu bamme chiubo se i haichiujiu naniu khu dinkhai lani-e. Haichiujiu aniuniu phuibo tingga Jesu Khrista sironna makge, papiga tathu pirun runkhai mi-e. Tathu pirun runkhaibo se, wadaodi Jesu Khrista piga koi khainiu runkhai mi mak bamne chiubo se i dinkhai lani-e. Mainiu patu runkhaibo tingga haise haichiujiu kam masuk khaijiu patu thiu leng jengsu papiga sibo tathu pirun se runkhai bam ta lakge. Haichiujiu iniu akapiu khatniu atu kaden makha bamme. Israel ga pa tadlujiu Jesu Khrista tu but khaibo thenpiubo tathu si ye chiubo paniu haichiujiu khoilujiu sibo thu khailo padi haichiujiu test kam mataine, dechiubo, dejiu kha thiulo chiubo se tathu poi siniu panjung ga paniu butbo tingga jengnia kakhunne chiubo thiujiu. Sai Jesu Khrista niu papiga but khaibo tingga si tathu se dechiu kha thiu bam talo. Dechiu kha kheng ngamla bam talo, dechiu kha kakhun bam talo, dechiu kha thiu bam talo chiudi Jesu Khrista niu sibo tathu se nang iniu daowibo sisira, aniu piniu makum ma, makum wi makbo makumbo, kamwi makbo ngamkam tu aniuniu makumjiu kamkhai kamibo ngamkam se nang iniu sibo makum jeng gasu kasabo ngamkam, maitu kalik raleng makum khai mibo, mainao kikiu leng maning khai mibo, maigu aga raleng maning khai mibo, maitu kampang raleng, mai kikhun tu kampang raleng makum khai kamibo ngamkam se nang iniu sibo chariu se phungwibo chiudi Jesu Khrista niu naleng aleng jeng gasu sibo chariu se papiga sibo tathu se phungkhai mibo-e. Siniu Jesu Khrista thainai kujiu bamme. Anah maidung, iniu naniu leng jeng gasu apiga sibo naniuniu daowibo chariu se iniu khungkhai lude. Sisu naniu nuan gu makum se makum lan talo, nuan gu maitu kampang rabo lunlung se kamlan talo, nuan gu makum kasabo ngamkamdung se naniu wadaodi kamlan talo chiujiu Jesu Khrista niu thainai nangtu atu kujiu bamme. Sibo jengsu iniu thainai haichiujiu haigasu dinkhai nibora, aka singna maidung, apui apiu maidung, pachang palingjiu nang aniu di Calvary cross gu huat se si masuk lujiu thainai aniu di Jesu gu npuiga, Jesu Khrista niu aniutu katikhaibo npuiga tadlu khe. Kadihpiri gu npuiga, kadihpiri gu nkhai raliga tadlan makjiu Tingwang niu aniutu kukhaibo, Tingwang niu aniu leng pui siukhaibo kamajibo npui se tadlujiu pachang palingjiu pahommai, pachang palingjiu pahommai se aniu thiulu khe chiubo se dinkhai lani-e. Haichiujiu aniu thainai singpai gu ladbam haise chiukhaibo niu cham aniu thainai practical tatien thiujiu aniu gu ringtingga, Christian ringtingga tatien thiujiu lunglu khe chiubo se haichiujiu dinkhai lani-e. Paopad mibo masanbo cham khatdi chiukhai mibo mathiu riga Jesu Khrista niu dijiu thoidam pikhaibo thiu milo. Thank you de.